Puag tim tsob ntoo, lub hav no, lub hav no mus rau puag saum roob saud. Txog saud muaj ib qhov tiaj thiab no, ib pliag peb mus ncig saib li cas na. Los mus rau lub hav pem no xwb, tsis laib cov roob sab tom no. Mus rau tej no na ces ua tau lub tsev no. Pab no yog pab uas tuaj mus saib tshav nyuj. Tsev lawv zoo kawg thiab na. Sim nyob tas zog na. Ces peb cov kwv tij Hmoob Yaj, Hmoob Vwj, Hmoob Lauj ib nrab lawv nyob rau sab tim no na. Ces koj nyob kuv mus, kuv nyob koj mus li na, tsis qhaj li na. Xa nas tim no na. Ob yig nyob rau tom no. Rau yim, tsib yig rau yim nyob rau sab tim no thiab. Sim nyob tas zog thiab no. Sim nyob tshaj nas khuab lawm na. Qhov yees no tim no los mus rau lub roob saum no na. Ib tsw yuav lub tim no ntag lawm, zoo tiag tiag na. Ho ib tsw los ob tsw ces yuav lub no na. Lub tom ploj loog no peb yuav mus lawm puag pem seb lawv cauv li cas na. Poj niam no los kub siab kawg kiag thiab, nrog peb tuaj mus thiab mas nce roob los nce li na. Qhov muag tsis pom nrad los mus rau zaj qhov muag pom no na. Los mus rau qhov no, rau tag nrho cov roob no na, los mus rau lub kwj ha no rau puag tom no. Puag sab tid los neeg yeej ua thiab na, tab sis lawv ua tsis tau laib li qhov no. Rau puag pem nqa roob pem no, peb mus txog pem mam rov qab yees nej saib na. Pob sab nrad na, sab nrad muaj no tab sis mas yog raug pham thiab no ces xyov lawv puas kam muag rau yus na. Peb kev tuaj yog tuaj phab tom no tuaj na. Puag tim tog roob no los lawv tso nyuj tas li na, tej tog roob hauv pem no. Peb mus txog puag saum roob saum mam thaij na. Tsheb cauv mus kab no puag saum cauv, kev puag saum. Hav kawg puag nrad li na, ces phab no hauv ces yog tas li na. Lub no rau puag hauv, lub sab tid yuav muag thiab na, lub hav zoov daj daj tid lawv muab luaj tas puag tim no na. Lub tim no yuav 100 lab thiab no na, ces ob tswv yuav lub tid na. Ncauj ces mos tas tas. Pem no ces nyuj tuaj noj tej no li na, thaj mab xaj na. Teb chaws thoj thoom dav tiag tiag. Sab no yog av Pham Mws na, av Pham Mws Pham Dais na. Zaub nyuj los tas no na. Zaub nyuj tej no muaj tag. Xyoo no hlaws thiab ces cov tauj no, xyoob no tuag tag ces hlaws ces kub hnyiab tuaj ces yeej tseb li. Kws hoob tob tiag tiag. Txog qhov no na ces lawv cauv kiag nram tsob ntoo nrad tuaj, lub kwj ha nrad tuaj na. Lub kwj ha nrad tuaj. Teb chaws kho siab tiag tiag, sab Pham Dais Pham Mws, Quas Xab Nab, qab thoj thoom los sab nraum no na, rau puag nram no. Xyoob, hav xyoob na, xyoob hav ntoo zoo nkauj tas zog. Peb taug puag pem qhov kawg nkaus ib ncuas pem los mus na, ib ncua muag pem los lawm. Saib na, nrog peb saib saib, sib cog saib mus seb puas yuav laib tshav nyuj qhov no li cas na. Yuav laib yog tuaj nyob tej no saib nyuj kho siab zim xwb na ib tsoom phooj ywg na. Sab thoj thoom nyob rau sab no na. Thoj thoom nyob rau sab no lawm. Mus no puag hauv li na. Tob tiag tiag lauj. Ntog tsis laib li, ntog ces poob rau hauv hav kawb li na. Hav kawb tob heev na. Los rau thiab no, ncua muag no puag pem, khawb tau dav tas zog, nyuj dhia tsis dhau li. Kho siab tiag tiag na, qhov no ces pom tag nrho teb chaws li na. Cov daj plhev daj plhev no ces yog nws cov teb ntoo yas na. Puag nrad li na. Tom qab tuaj ces muab cov hav zoov no ua ntoo yas los yog muab ua tshav tsiaj tas li na. Tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom saib sawv daws. Pab nram no na, mus tau ces lawv mus ntej, ho wb ob tug mus tsis tau ces wb lawv qab na. Puag nram no na. Paub cov nplooj zoo no na, xyoob hmab na, xyoob hmab thiab cov xyoob puj tswm na, puj tswm plhaub qe. Yog na koj mas mam na, tos kuv los thaij koj tsam koj poob hov. Dhia hav kawb tiag tiag. Dav 2 mev ham 3 mev na. Muab pa mam nqis, kaus mom ho poob, muab pov no ho poob hauv no ib pliag mam li. Saib ne, yog ua, kuv ua tas ces yog ua rau raws lawm. Ua zoo, neb mus no na. Keej kawg xwb. Yuav tsum ua ntau dab koog nrog na, kuv tseem cuab ceem na. Pab nram no ntshai na, tias wb ces tuag xwb, wb poob hauv xwb xwb no, ces wb dhia dim tiag. Thib ib kiag na. Sab tom no ces tshav nyuj dob dus rau puag nrad li na, rau nram qhov puag ta peb tuaj li na. Ces txij qhov no thiab tsob ntoo no mus ces ib tswv na. Ces tswv peb yuav yuav ces txij kiag qhov no mus rau qhov puag ta wb dhia mob ceem pem roob no xwb na. Pem no puag saud li, puag nrad li na. Ces cov tsev tuaj zov nyuj ces cov dawb vog puag nram cov teb no na. Khawb tau haib tiag tiag. Tsheb caum tuaj qhov no na. Peb mus puag tid los na. Txog pem tim no muab thaij, nkoos nkoos cuag ib tug zaj rau puag pem xwb. Haib tiag tiag na. Lawv lub ntawm no thiab lub nraum no. Laj roob zoo tas zog. No rau puag tid, puag nrad. Los tim no tsis muaj muaj ntoo na. Yeej peb cov tuaj mus saib tshav tsiaj no. Cov poj niam, cov poj niam no nyiam tshav nyuj thiab no yog naj npawb ib thiab ntshai tsam tsis nyiam xwb na. Zoo nkauj heev, tuaj tsoo cov hav zoov no ib ntus kom ntsej muag daj tseem thiab thiaj li, rau qhov nyob pem nroog ces tuab heev. Muaj ib tug xiam xij, ob tug no ces cuag cov nkauj Hmoob Mes Kas xwb. Saib na, Tsav Koob lub yog lub daj daj puag tid na. Lub tim cov pob ua nplej daj rwb rhu tid los mus rau qhov hav kub hnyiab tsawv ntawd na. Tom qab tuaj ces cov roob no na, muab yuav kom tas tej no li ntag na, ua tshav tsiaj koog ntoo yas no. Kev tsheb na, nrau tuaj xyuas nyuj txog ntua qhov no. Thaiv qhov no ces nyuj nyob qhov no. Nyuj nyob qhov no, tiaj tas zog rau nyuj nyob. Khav kawg kiag. Nyob zoo na, peb los nyob ntawm no, lawv xa nas na. Pom no los zaum no kav tsij. Lawv lub tsev nyob no. Tus kawg tiaj kawg. Lawv xa nas nyob tau zoo kawg. Pas no kav tsij na. Qos ntau tas zog na. Khawb tau tej pawg qos yom. Tsuav laib ntau lauj, yog no yog. Qos haib tiag tiag. Niag nplog no li av txij cas? Qos ua ntau tiag tiag. Sab qhua sab nab sab nraum no na. Sab tog thoom no tsoom phooj ywg na. Qos ntau tas zog. Qos ntau tiag tiag. Sab tim no ziab qos na. Rho ces rho tau ces rov qab muab ua pawg rau pem li. Saib nej tsoom phooj ywg los tsoom saib sawv daws. Haib tiag tiag. Tus no tus nyom qos na. Nyom kiag nyom kiag hauv taw hauv ces nyom rhe nyom rhe xwb. Kev loj nyob ntawd kiag xwb na. Tuaj no tuaj, ces ob lub pas ntses nyob tom no. Ob pas ntses nyob tom no ho. Saib thiab av no ces tej zaum yog tswv nplog tag. Saib na, lom zem tiag tiag na txiv qos. Txiv qos ib teg saib. Saib na tus no yog txiv qos no na. Txiav kiag txiav kiag qia kag. Peb tuaj qos lom zem na. Zem tiag tiag. Tab sis mas kuv piav no yog, yus tsav txhiaj lauj, koj paub koj tsav txhiaj ua noog he ne. Yog twb mus tos kuv piam tias nej ntsib tsis tau na. Yog nej nyob Vias Cas ces yog thoob xim na, phun thoob xim nyob Vias Cas ces yog twb tuaj mus ob. Ntau tiag tiag li. Haib tiag tiag li no qhov tsev. Cia kuv tus loj mos. Tom no ho, koj tuaj kuv ntsuj ho. Koj tuaj tias kuv ib niag ntshav qhov koj laij lawm, qhov koj laij. Cia niag qhov cawv nce. Ub no, zoo li. Ub, qab. Yog tsis ua cas li yog. Laib plaub lub. Tshuav ob lub. Nyob ob leeg ntswj na. Ib leeg ntswj ib na. Tshaj qhov wb hais tau thiab los txiv. Ob leeg. Tes qej zeem ntsuab yog. Hais li tiag li no. Twb muaj tus hlub mas tsis txhawj li. Hais kiag tau txiv yau thiab niam yau. Mus ib zaug los cas tau los ua nyiam yam li. Mus nrhiav nqaij noj tsis muaj kuv nrhiav noj nqaij lawm. Mus nyuj tau nyuj hauv plig. No lawv zos Pham Mwas na, los Pham Dais na? Pham Dais os. Lub zos Pham Dais na. Phob, phob, ib tug twb nyob hauv ntawm koj tseem mus nce. Ua keej tiag. Peb cov no tsis tau mus kawm tsav tsheb, tab sis ua lub tsav tsheb yus ib xub kawm ua ntej thaum lawv tsis tau paub os. Thov kuv ntiav yog ua tom npab nqis ntawm ib na. Koj npab nqis ces kuv yog tus xub kawm thiab xub paub. Pom nplog nqa. Kuv tij no xub tsis kawm xub tsis paub os. Thaum koj paub kiag ces kuv txais tes kiag kuv thiaj pub sab tes no ne. Nws yog neb na. Li no thiaj yog.